Pälzer Kondition. Aus dem Buch Urpälzisch von Helmut Metzger. Was is Pälzer Kondition? Na, ihr kennt's eich denke, oder? Mol gucke. Mein Neffe Schorsch, der is aus Mannem. Kä Gramm Fett is dra an em. Denn er is Sportler voller Eifer, en 1500-Meter-Läufer. Mensch, macht der Schritt als groß und mächtig. Der war olympiaverdächtig. Hätt's nit noch e zwee bessere ghat, den hätten se genumme ghat. Letscht sagt mein Neffe zu mer: Unkel, es war schon gege owends und aa dunkel. Du Unkel, sagt er in em fort, du werscht zu dick, kumm, treib mol Sport. Schorsch, sag ich fascht beleidigt schier, ich war en gute Sportler frieher. Aa heit noch bin ich ganz schä fit. Gut, sagt de Schorsch, dann renn mol mit. So rennen mir zwee gar net dumm ball nuff im hiesische Stadion rum. Am Anfang, do hab ich, de Alte, ganz schä Schritt noch mit em ghalte. Doch wie's uff 100 Meter geht, hab ich die Aache schun verdreht. Hab gschnauft wie so e Asthma-Kuh. Mir legen jetzt en Zahn noch. Zu! Ruft do mein Neffe un macht Schritt. Oh, do kumm ich Dampros nimmi mit. Un wie en Mehlsack halwer krank, do plumps ich uff die Stadionbank. Do sagt de Schorsch voll Amüsiere: Weescht, Unkel, ha, muscht halt mehr trainiere. Brauchscht Kondition, dann kriegscht keen Dalles, dann merk der eens: Kondition is alles. Am Worschtmarkt, gege 2:30, hab ich mein Neffe Schorsch dabei. Mir hocken an de Schubkerrständ, en Schoppe Riesling in de Händ. Mein lieber Schorsch, heer ich mich sage, kannscht unsern Pälzer Wei vertrage? Du weescht doch, Unkel, ich bin fit. Gut, sag ich, Schorsch, dann halt mol mit. So gehn die Schoppe gar net dumm bei uns un mir im Kreis erum. Am Anfang hot er wie en Alter ganz schä Schritt noch mit mir ghalte. Doch wie's zum sechste Schoppe geht, hot er die Aache schun verdreht. Hot gschnauft, so wie e Asthma-Kuh. Oh, mer legen jetzt en Zahn noch zu. So ruf ich aus beim siebte Schoppe: Nee, nee, Unkel, sagt er, jetzt keen Droppe. Un wie en Mehlsack halwer krank, plumpst er im Weistand uff die Bank. Do sag ich voll Amüsiere: Weescht, Schorschel, muscht halt mehr trainiere. Brauchscht Kondition, dann kriegscht keen Dalles. Merk der eens: Kondition is alles.